ꯐꯗꯤꯡꯒꯥꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯖꯒꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯝꯊꯈꯔꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯗꯤꯡꯒꯥꯃꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡ ꯃꯈꯣꯡꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯐꯝ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯏꯁꯀꯣꯠ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯁꯤ ꯆꯠꯈꯥꯏꯔꯦ sini kan tudeng koma dia hairak pani si ada paktok lambi tu ni pai leroi Lengkong lom sepada right side Impal lom left side ni porsi si condition jauh deh si mau one hai bedani si pukari je tu ini turun ni Fadinga River